Ghaqkhaer sanqbof. Ghaqkhaer sanqbof-aq, Yorhaq sanqbof-anr nae oetsaf taq-euq yaerbof yawshuif lafkhoer nae ngaq pur tiq pur mae. Ghaqkhaer sanqbof-aq, Lurkaf nae bof-euq mae. Lurkaf sanqbof nyiq pur bof-euq mae. Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq Lurkaf hawr-eu Ghaqkhaer sanqbof heu mae. Lurkaf ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer can can-aer, ghaqkhaer Pawrluv-euq Miqyaer gar mr cawq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Lurkaf nae Ghaqkhaer sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Aqyawf yawbae bof-eu pur-aq, Sanqpaq Yeqsur nae gar mr danqbae-eu garkawv boftaq-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqjeq laer aermawf nga aernar, Ghaqkhaer sanqbof heu-aq, khoergar nae mrtsaf laf-awr mrtawf ghae taq-euq Sanqpaq Yeqsur nae gar mr-euq jeq pyeuf-eu mae laer khawf toeqmaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui Aqkaq dawq sanqbof heu pur-anr Ghaqkhaer sanqbof laer kur-eu heu, aqcawq-euq dawq-anr nae Aqkaq dawq-anr dawrcoeni ya yurdov laf-euq nar, gar mr-eu sanqbof laer khawf yakur-eu mae. Aerlaw hawrkhawf, ghaqkhaer nae gar mr-euq sanqbof navmaqtser-aq, Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer deuq-anr ghoe-awr nae gar mr-euq sanqbof nga laer mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae gar mr-euq sanqbof maqngeur nar, Yawshawr Saflar nae gar mr-euq sanqbof laer khawf kur-eu tsaq nga laer khawf mawrlar-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 1-euq lafkhoer ardanq baelar-eu naeq-aer, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-awr nae ghofdaef lar ghaq-awr nae maeq ngae tiqjawr, Miqyaer uvlanr-eu jeq, Miqyaer-euq dzoeqdzaq mirtsaq khoertav keuvle-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awq laer kur-eu uqtaf, Sanqpaq Yeqsur-aq, sanqpaq deuq-euq Sanqpaq pyeuf-awr, shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu Sanqpaq Miqyaer mae laer maeqnaeq-eu garkawv yamawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr dawq-awr nae, Yawshawr Saflar maqza-euq khoerkeuvni tiqgar taq ir de laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu khoer-aq, yaerbof yawoer lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq nae ngaeqdan taq-euq dawq, uqduq tanqnymr nymrma-anr baoq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer keuvle-awr nae dzoeqle taef-a laer toeqmaeq taq-euq arbar khoer mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Yawshawr Saflar aqyawfmaf khoertav zafkale ngae baoq za-awr nae, Yeqlursaqlaeq-anr, Yurdav-anr, Saqmaqliv-anr hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni sarkir kaq mir taef-a laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Daqyeqlar sanqbof deuvma 7 lafkhoer, tsawrhaq-euq zaqyo, Sanqpaq Miqyaer-euq nuirmanq armar paw nuirluf-eu arbar khoer toeqmaeq-awr, sanqpaq deuq-euq khoertav Sanqpaq, miqyaer deuq-euq khoertav Miqyaer mae laer toeqmaeq-eu arbar mae. Khoeruqtaf, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr ngar tiqpov par zafkale ma laer sarjax dzaq naeq-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer sanqbof-aq, ardanq bae gar nae arsaq saq-aer gar keuvni mawrkawr aqjox-aer kawr taq-euq nga aernar, ardeuv artiv khoer-aq, deuvma 2-anr nae 7-anr keuvni-aq, Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer, deuvma 8-anr nae 12-anr keuvni-aq, Yurdav hawr-eu Saqmaqliv-anr, khoernar, deuvma 13-anr nae deuvma 28-anr keuvni-aq, mqdzer mirdzer-anr keuvni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqkhawq keuv-ir-euq garkawv mae. Ghaqkhaer deuvma 2-euq lafkhoer, Beqdeq gordeq yawbui bui gar Yurdav tsawrhaq yawqkhanq yawqmir yawq-anr nae of uiqlar taq-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq tiqbyan ni tsawrhaq lar byan taq-euq mae. Khoerngae, zaqlanr deuq uiqler taq-awr jawr-eu gar, Yawshawr Saflar zafkale-awr nae aqyawfmaf-euq khoertav miqdzaq dov-eu maeqlar lof-aer, aqyawf ghaq aqyawf-euq khoertav naqle taq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf yawqha ghaqghae maqghov shaw nya-eu dawq ngaeq dawq bav ngaeqlar bavlar-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf dawqdzawr mrluf-eu mae. Khoerngae, khoergar lartaq-euq tsawrhaq deuq aqyawfmaf ngaeq-eu gar ghovshaw nya-eu mae. Miqdzaq laer aerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr nae bawrtsanq bawrdanr canluf ngae, Miqyaer aqyawf tsawrhaq naeq-aer jawrle ngae, miqdzaq lof-aer mqdmr lof-aer zafkale-awr nae jawrle-euq mae. Hawr nae aqgeu gar jawrle-eu la laer aernar, saqpar saeqghawv-anr uqduq tanqnymr jawrle-euq mae. Iqnan nae nar, uqduq tanqnymr nymrma-aq, darkawq khaqlo nae tsov-eu nymr khoer maqngeur-eu, daefluf-eu Miqyaer-euq tsawrhaq uqduq tanqnymr nymrma mae de laer toeqmaeq mawf-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, tsawrhaqzaq Miqyaer jawrle-euq mirnae, khoerjeq-euq heujeq nawr ngar khoer heu laer maqdaeq bir maqdaeq pav ni, tiqpaeqzaq, tiqnymr jir, tiqnymr khanq, tiqnymr taef-aer, tiqmur taef-aer Kalizaq armur pyeuflar mae laer khawf toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, khoerngae yamq lafkhoer mirtsaq tanqkhawr khoertav jawr-eu ghawqmya mirkhanq-eu tsawrjeuq tsawrca deuq uiqlar taq-awr jawr-eu khoer, Miqyaer-euq baoq yamawr, Miqyaer-euq dawq yagaq ngae tiqjawr, artanr artanr ghaq-anr nae janlar-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 3-anr nae deuvzaq 5-eu lafkhoer hawngae tiqjawr, uqduq tanqnymr nymrma nyiq nymr jav-awr, baqmaf baqmur nyiq mur jav-eu nga laer aerpaq-aer khawf ghaelar taq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 2-euq lafkhoer hawngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq nan-anr nae Uqduq tanqnymr nymrma-euq povka maqaer, nymr-euq lafkhoer maqaer, uiqler uiqler-aer Miqyaer-euq dawq narhaq luf-eu mae. Deuvma 3-anr nae 4-anr hawngae tiqjawr, Beqtuvluv hawr Yorhaq kuircawv lavcawv tiq ghaq-anr bi taqler-awr nae, Yurdav aqyuif aqtsu deuq aqyawfnyaf-anr nyaef-awr nae yarkhaq dar-eu laer kuv-anr dawvnaeq-euq mae. Khoernar, Ghaqkhaer deuvma 4-anr nae 5-euq lafkhoer hawngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae, javzaq maqjav-eu tsawrhaq-anr bif, maqjav-eu tsawrhaq khawf maqnymr ni daefnya-eu gar yamawr-eu mae. Aqyawfmaf heulof-aer mr-eu heu-aq, aqdir aernar, yaerbof yawoer lafkhoer Miqyaer uqduq tanqnymr-anr heulof-aer bimr mawf-eu gar mawrlar-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma nyiq nymr maqtsaq ler-eu, baqmaf baqmur nyiq mur maqtsaq maqdzoer ler-eu ngaeq-aer nar ngaeq-aer mawrlar-eu mae. Kalizaq geuflar-eu tsawrhaq myaqlar-eu naeq-aer, gardzaq garkawv dovlar gar yamawr-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 6-anr nae deuvma 8-anr lafkhoer, Kalizaq armur khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu garkawv bofanr taq-euq mae. Kalizaq ngaeq-aer myaqlar nar ngaeq-aer sheuqghae-eu tsawrhaq deuq dovlar-awr nae, Yeqsur Kali-euq baqdanae yadaq baebae-euq ghaq, yabi diqsaef baebae-euq ghaq Saqteqpaq laer kur-eu mae. Saqteqpaq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq gar, Yurdav aqyuif aqtsu nae uqduq tanqnymr nymrma-anr hawteq-eu nga, yaeqbawq saerlu-aer ngaeq nga laer binyaef-awr nae yarkhaq bidar-euq mae. Khoerngae Saqteqpaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqyawfmaf-anr ghawqmanrni maeqnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf maqjan-eu uqtaf, aqyawf-anr nuima paer-awr nae, aqyawf-anr meuq lafnyir paw nyaefdov ghae-awr nae, khaqlo nae biqsaef ir-awr nae, Kalizaq nuideuq-anr khawf khaeq-awr khav-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae bicaev byav bicaev byov-euq mae. Yeqsur-euq zaqlanr Kalizaq khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu khoer-aq, yawdoer khawf ngeur mae. Aerkhawf, yawmuiq jeq khawf pyeuf mae laer Lurkaf boftaq-euq lof-aer dur-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 8-anr nae 12 lafkhoer-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yurdav mirkhanq-anr Saqmaqliv mirkhanq-anr keuvni gaqkeuv ir-euq gar yageuf mawr-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 8-eu lafkhoer, Pirlirpuv Saqmaqliv mirkhanq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq ir-euq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr nae, aqyawfmaf khawf Kalizaq geuflar-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 9-aq, Daqsuv meuq-anr nae lar-euq Sawrluv laer kur-eu tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq-awr nae, Yeqsur-euq zaqlanr, Yeqsur-euq ghaqkhaer pyeuflar-euq mae. Khoernar, Ghaqkhaer deuvma 9-anr nae 11-euq lafkhoer keuvni-aq, Beqtuvluv Miqyaer nae panmaeq-eu jeq yamawr, arbui-euq lafkhoer jeqzaq kharngeur-eu jeq anr-eu khoer, saef-awr nae dzaq-awq laer Miqyaer aer-eu gar ardanq bae ngae aqyawf maqjan maqhageuf-a. Arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf guirdzoeq aqyuif khoerghaq Gawrneqlir laer kur-eu khoerghaq khawf Kalizaq geuflar-euq mae. Khoernar, Ghaqkhaer deuvma 11 lafkhoer, Aqdirawq meuq-anr Kalizaq armur bae-euq garkawv hawr nae, Kalizaq armur khoermur aqyawfmaf Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar tserdov-awr nae guiqlanq dawq bimaeq ir-eu laer khaerdov ghae-eu garkawv yageuf mawr-euq mae. Aqdirawq Kalizaq armur-anr heugar mae. Kalizaq laer kur baebae-euq Ghaqkhaer deuvma 11 deuvzaq 26 lafkhoer, khoernar, mirtsaq naqliq khaerdov baebae-euq Kalizaq armur tiq mur laer aernya-eu mae. Teumirnae, Ghaqkhaer sanqbof heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae huiq-eu khaerdawq bif-eu khoer, zaqlanr deuq mr-awr nae tiqgar sair tiqgar khawq ir luf-eu gar yamawr-eu mae. Ghaqkhaer-euq sanqbof ardanq baelar-eu naeq-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq, sanqpaq-euq khoertav Sanqpaq, Miqyaer-euq khoertav Miqyaer nga laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq mirkhanq doeni ir-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq naeq ir ni gharduq, aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq-anr nae Yurdav, Saqmaqliv mqdzer mirdzer-anr keuvni sarkir bi kamq ir-eu laer, Yawshawr Saflar aqyawfmaf khoertav shaevdav lef-euq mae. Kalizaq sarkir kamq-eu khoer-aq, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer bae-awr nae, pirma deuq khaeq-awr khav-awr ardanq baelar-euq mirnae, Saqteqpaq khawf bi diq saef-awr nae, aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae caevdov-awr nae, caevbyav caevkhawq ghae-euq mae. Aqdirawq meuq-anr Yurdav tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu, tsawrjeuq tsawrca nuideuq khawfni Kalizaq armur gawflar-awr nae, Kalizaq armur heumur-aq, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-anr mirtsaq naqliq bigeuf ir ni khaerdov ghae-euq Kalizaq armur tiq mur pyeuflar-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 13-anr nae deuvma 20-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq gar mr-eu laer mirtsaq naqliq geuf-awr nae, mirkhanq doeni smqdov byanni can-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Aqyawf mirkhanq-anr can ngae tiqjawr, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 13 nae 14 lafkhoer, aqyawf aqsir mircoer-anr maeq ir-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 16-anr nae 18-euq lafkhoer, aqsir mircoer taef-aer maqngeur-eu, Heqleqsav mirkhanq-anr keuvni maeqkeuv ir-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 18-anr nae 20 keuvni-aq, dzeurlaf ngae aqyawf nae can-eu aqsir mircoer maqaer, hawr-eu Heqleqsav mirkhanq-anr khawfni par irkeuv-euq mae. Khoernar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofle-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, tiq meuq sar-ir tiq meuq ir ngae tiqjawr, durler-eu heumyav jeq jav-eu mae. Yawjeq majeq aqyawf aqgeu meuq tiq meuq-anr irkeuv nar, Yurdav-euq zanrdawq khawqnymr urler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir Irsaqleqlav-euq Sanqpaq pyeuf-awr nae, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer maeqnaeq-eu mae. Khoerngae, ghaqkhaer Pawrluv maeq gar jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kalizaq armur naeq-aer gawflar-awr nae, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-anr nyaef-awr nae aqyawf-anr diqsaef-eu laer ghae meuq-anr nae taedov ghae-eu gar khawf yagui mawr-eu mae. Khoernar, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 15 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr Kalizaq khavma deuq jawrgar yale mawr-euq mae. Yurdav tsawrhaq Kalizaq geuflar-euq tiqpav na deuq, Kalizaq geuflar-eu khawf, Yurdav-eu zanr dawqtawvluf yamr caw-eu mae. Bawkhov maeqdzaq yayaeq-eu mae. Aqzaf shaqjir maqya dzaq-a laer kharngeur-eu jeq maeqluf-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv, Baqnaqbar, Beqtuvluv hawr-eu Yaqkov, aqdir aqmar Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, khavbaev teu aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr ciqpi naeq nae-a maqtsaq-a laer dawqpyaer pyaer-eu lof-aer khawf dur-eu mae. Aqyawfmaf ja shaw-eu lafkhoer, yawqha nae puq haw mawr haw-euq garkawv khawf jamaeq naeq-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, Yurdav-euq zanr tawq-eu lof-aer maqya tawq-ar, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar ghaq mae laer sanqbof bofdov ghae-euq mae. Miqyaer nuideuq-anr uqduq maqtanq-aer, Yurdav-euq zanr kharjav-eu lof-aer yajanr caw-eu laer maqngeur-a laer aer-euq khoer-aq, Kalizaq-eu jan-eu jeq-euq dawqpae duqpur pyeuflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Yurdav tsawrhaq-euq Meqsirya mae. Aerkhawf, khoertaef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-aq, mirkhanqzaq dawqtawvluf-eu Sanqpaq pyeuf-eu mirnae, arjeuq arca-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur, zanrdawq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu gar dawqpae taq-awr nae Kalizaq armur-anr gawflar nya mae laer maeqtaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv tiq meuq sar-ir tiq meuq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae tiqjawr, aqcawq tsawrjeuq tsawrca jan jeq jan kawv maqtsaq ler ni garkawv dovlar paq-aer ghawqmya pov pyeuflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, dawqtawvluf-eu Miqyaer mae laer tanqpaq mawrmawr kawr-aq gardanr maqtsoeq-a laer yamaeq-eu mirnae, narhaq-eu deuq janlar nar yawmuiq, maqjan-aer lavtsoeq-eu deuq yagaq ngae, nuima paer-awr nae aqyawf-anr saefmawf-eu lavtsoeq ghawqmyani jawr-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv maeqluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu-aq, Lormav dzoeqdzaq mrluf-eu gar Heqleqsar jan-eu jeq jan kawv-anr tiqpawf-iq maqtsaq ler-eu mirnae, khaeq-awr khav-eu gar lavtsoeq-eu gar yapuq yamawr-euq mae. Khoeruqtaf, Sanqpaq Yeqsur-aq, sanqpaq khoertav sanqpaq mae laer aer-eu mirnae, dawq teudawq-aq, Lormav sanqpaq sanqma deuq maqnarhaq mawf-a. Lormav gharduq sanqpaq tiq ghaq taef-aer jawr-awr nae, Lormav-euq sanqpaq-anr dzoeqdzaq-eu ghaq mae laer aqyawfmaf jantaq-euq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv teulof maeq-eu teu-aq, puiq-awr muir-eu nga laer iqbax taq-eu jeq dovlar-eu mae. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-aq, marbyav tiqbyav nyiq pyawq baw-eu lof-aer durni, tiqdzerdzaq aernar Sanqpaq Yeqsur-aq, Yurdav tsawrhaq-euq Meqsirya mae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, mirtsaq khoertav kharjawr-eu yawqjeuq yawqca navluf-eu Sanqpaq mae, yawsanr mae laer maeq-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdir Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir baoq heu daefluf-eu Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu Miqyaer khoerghaq pyeuf-awr, sanqpaq khoertav sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu mae laer jan-eu mirnae, Lormav-euq dzoeqdzaq povlav lavpar-eu jan-eu jeq pyeuflar taq-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 21-anr nae deuvma 28-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Lormav meuq-anr keuvni sarkir kamq keuv-ir-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 21-anr nae 22 lafkhoer-aq, ghaqkhaer Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghoflar ngae, Yurdav-euq aqyuif aqtsu deuq Yurdav tsawrhaq jan-eu jeq-anr maeqbanq lar-awr nae maqtsaq-eu jeq maeq nga laer iqbax taq-awr nae aqyawf-anr lavsaef byov mawf-eu mae. Guirdzoeq aqda deuq khawfni iqbax par taq-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 23-anr nae 26-eu lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv binyaef-awr nae tiqgar sar-ir tiqgar bisheuqghae-euq mae. 23 lafkhoer, Yurdav-euq khavma armur-euq maeqshi bisheuqghae-awr, 24-eu lafkhoer-aq, meuqsanr Peqlir-euq maeqshi sheuqghae-euq mae. 25-eu lafkhoer-aq, meuqsanr Beqtur-euq maeqshi sheuqghae-awr, 26-eu lafkhoer-aq, sanqpaq Aqgirpav-euq maeqshi sheuqghae-awr nae yarkhaq bidar-eu laer ghae-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf ghaqkhaer Pawrluv-anr iqbax maqtaq nya. Aqjeq mirnae aernar, Meqsirya Yeqsur heughaq garkawv jaluf-eu mirnae iqbax bitaq-awr yarkhaq bi jaluf-eu le laer janaeq-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr iqbax taq-eu yarkhaq ja-eu laer ghae khoer maqjir le-eu mirnae, Sanqpaq Gaersaq-euq maeqshi ir ma laer aer-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv Lormav meuq-anr binyaef ghae-awr nae, Lormav kuv lafkhoer yajawr-euq mae. Miqyaer ghaqkhaer Pawrluv-anr zmq-awr nae, Gawrlawrsaer, Erpersu, Pirlirpiv, Pirlemoq sanqbof heudeuq dawqtawvluf, aqyawf Lormav-euq kuv lafkhoer jawr-awr nae bof-eu sanqbof deuq mae. Sanqbof heudeuq-aq, aqyawf zirjir-awr nae mirkhanq doeni guiqlanq pyeuf-eu sanqbof pyeuflar taq-euq mae. Aqyawf Lormav meuq-anr jawr ngae tiqjawr, kuv lof-aer aqyawf nymr-euq lafkhoer yajawr-euq mae. Heu ngae, Kalizaq deuq aqyawf jawrgar gha mawrlar-awr nae, aqyawfmaf naeq-aer cawq ya cawq-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 28 deuvzaq 31 aertaq-euq, aqyawf nuima khaqduq ni anr-eu lafkhoer, Miqyaer uvlanr-eu garkawv dawqmaeq maeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer maeq-eu gar tiqghaq-iq maq lavtsoeq-a laer saqtaq-euq mae. Lurkaf nae bof-eu ghaqkhaer sanqbof heu-aq, Kalizaq armur aqjox-aer baelar-awr nae, aqjox-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawq-ir-euq la laer bisiq nya laf-eu taef-aer maqngeur-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr kamq shir-awr ghofdaef lar-euq baqdanae, mqtav mirkhanq-euq dzoeqdzaq mirtsaq khoertav aqjox-aer taqle-euq la laer toeqmaeq naeqlaf-eu sanqbof pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae sarjax zif-eu teu aqjeq jeq-anr nae mawrlar la laer aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-eu garnae khawf mawrlar-awr, yawqha jan-eu lof-aer daefmaeq daefmawr-eu garnae mawrlar mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof-aq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Yawshawr Saflar nae gar mr-eu sanqbof pyeuf-eu mae.